Entonces, ¿qué te cuesta regresar? Es que aquello no es para mí. Mire, yo soy pobre, maleducada, grosera. ¡Aparte gritona! Yo quiero que cambies. Es más, siento que has cambiado algo. Ya no eres tan gritona como cuando llegaste, ni tan peleonera. ¿Qué no? Pregúntale a Luis Fernando y a la Carlota cómo me lo están descontando, ¿eh? Bueno, tenías que defenderte. Regresa, María. Yo te necesito. Ya eres para mí como una hija más. Híjole, no, nomás ayer era su sobrina y yo ahora ya soy su hija. Qué padre, tío Güero. Lupe también te extraña. Y Vladimir, y Vanessa. ¿Y tus animalitos? ¿No has pensado en ellos? ¡Uy, un chorro, tío Don Güero! Se van a morir de tristeza si no regresas. El papagayo, tu conejito que ya estaba acostumbrado a ti. ¿No sientes pena por ellos? Pues sí. En mi casa hay quienes no te quieren, pero somos más los que te queremos y te necesitamos. Regresa, María. Necesito cómo le hago. Haz lo que te dicte tu corazón, María. Pues está bueno, órale. Me regreso para su cantón. Pero que no me hagan la vida de cuadritos, ¿eh, tío Güero? Por su mamacita, dígmelo ahorita, ándale. Trataré de que así sea. Y si no se puede, defiéndete. Descuéntatelo. ¡Órale! Ya sabes que tiene mi permiso para hacerlo. ¿Nos vamos entonces? Aguánteme tantito nomás para recoger otra vez todos mis tiliches. Híjole, ya parezco abonero. Pues mis garras viajan más que un camión guajolotero. Déjeme ir a pedir una cajita de cartón aquí a Rufina y ahorita vuelvo, ¿eh? Híjole. No le dije. Ahí está mi corazonada. Habrá que darle gracias a Dios. ¿Entonces te retachas pues a casa? Pues es que no me queda de otra, Rufina. Mira, mi tío Don Güero dice que allá me quieren y que me necesitan. Ajá. No, ¿sabes qué? No tengo corazón para decirle que naranja, ser que tan padre se porta con Miguelita. Ojalá y que te vaya bien, María. ¿Verdad? Y si no, nomás nos echas un grito, porque todos los del barrio en bola vamos a casa de esos riquillos y les damos hasta por debajo de la lengua. Ay. ¿Pues qué se habrán creído? Gracias, con verdad. Bueno, ya me tengo que pintar. Ahí le cuentas al Pedro cuando llegue, mi Rufi. Órale. ¿Se ven? Ojalá y te vaya bien, María. La chamaca tenía buenos sentimientos y pues era de las nuestras. Nos debimos alegrar de lo bien que le estaba yendo. Sí. Pero desgraciadamente en esta casa hay quien no perdonó la preferencia que le daba don Fernando a María. Lupe, si la envidia fuera tiña, miren nomás. ¿Qué insinúas, Urbano? ¿Que yo envidio a esa guarra pepenadora? Ay, ¿y a poco no? Ay, por favor. ¿Envidia yo a esa? Estoy muy por encima, pero muchísimo por encima de esa. Valgo mucho más. ni tanto, porque mira, la güerita está preciosa. A mí, la verdad, si me ponen a escoger entre ella y tú, yo me quedaría con ella. ¿Ah, sí? Pues muchas veces me has dicho que te gusto un chorro. Pero ya ves cómo soy de mentiroso. Además, te pones tan difícil que estoy enfilando mis baterías hacia Felipa. ¡Mira nomás! ¡Aquí hay más donde agarrar! ¡Eres puro jarabe de pico! Prendes el boiler, pero no te metes a bañar. Pues yo lo único que sé es que esa pepenadora no pondrá nunca más un pie en esta casa. Claro, no va a entrar parada de mano. Así que María no iba a regresar. Pues qué mal informada estás. Acaba de llegar, ¿con quién crees? Con don Fernando. ¡Híjole! ¡Ahora sí está demente, Lele! Si sigue así, le vamos a tener que vendar el hígado. ¡Mi Lupis! Chamaquita, por fin regresaste. Sí, mi Lupis, un solo día, pero ya te extrañaba un chorro. Y allí está esa otra vez, señora. Ay, por favor, Carlota. Te ruego que trates de ser lo más condescendiente que puedas con ella. ¡Ay! Es que ya no quiero tener más problemas con mi marido por esa muchacha.
No le hagas caso a Carlota ni a mi hermano. Los que te queremos aquí somos más. No, pues sí. Mira, y para demostrártelo, Vanessa y yo te vamos a llevar a pasear. ¿A Miguelita? Sí. ¿A dónde quieres ir? ¿Oritutita? Claro, ahora mismo. Hola, sus... Pues no sé, ¿a dónde quedan? ¿Vamos a tomar un helado? ¡Juega, órale! No. ¿Te gustan los mariachis? Híjole, mi Vladis. Me caen a todas margaritas. En mi barrio, Juan Dieguito, vive uno que canta, mira, bien repadre. Pues vamos a Garibaldi, ¿sí? Ay, pues ¿a quién le dan pan que llore? Pues ¡vamos, tío Güero, jale! No, vayan ustedes solos. Vas a ver qué bien la vamos a pasar. Ay, sí. A ver, ¿a poco? Ay, ¿a ti te gustan los mariachis? Claro, María. ¿A qué mexicano no le gustan? ¡Eh! ¡Ya regresó la palomita! Otra vez. ¡Mugre borrachale! Súbete, María. Órale. Tú ve adelante. Órale. ¿Qué? ¿A dónde van? No le digas, Isla. No vayas a rajar, ¿eh? No seas metiche. Nos vamos a Garibaldi. A regresar. Es como todas las mujeres, una falsa y mentirosa. Sí, es falso. Todas son las malditas. Todas mujeres. Greco se cayó en la alberca. ¿Te gusta? Hermanito, mira, tengo el cuerpo enchinadito como gallina. Esta canción me queda, mi Blas.